Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: «أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك». Хьайга белла болуш болу тешам, хьайга делла долуш долу аманат ларделахь, дӀакхачаделахь иза, хьайга и аманат хьаделлачунна юхадерзаделахь. И тешам, я къамел хуьлийла, цхьа къамел хуьлийла цо хьоьга, хьуна цунна юкъахь долуш, я хьоьга цхьа елла хӀума хуьлийла цо, аманатан ларъе аьлла, Ӏуналла де аьлла, и цунна юхаерзаелахь. «ولا تخن من خانك». Иштта хьайца ямарт хилла волуш волу стагица хьо ямарт ма хилалахь. Цо хьайца ямартло лелийнера аьлла, хьо ма хилалахь боху иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху хьадисехь иштта къеггана билггала далил ду-кх цхьана нахана дуьхьал. И хӀун нах бу? Керста пачхьалкхехь Ӏаш бехаш болу нах бу уьш, цара хӀун олу, и керста нахана зулам дан йиш ю хьан, церан даьхни тӀекховда йиш ю хьан, харцонца, Ӏийгина, теллина мекарлонашца, яъни уьш бусалба нехан даьхни дууш бу, уьш бусалба нахана зен деш бу бохуш, шена магадо-кх цо, вал-Ӏиязу биллахӀ. Свет елахь, газ елахь, харцонца кехаташ хӀуманаш кечйой, и Ӏедалана хаа ца хууш, и белхаш леладар. Иза керста пачхьалкх ю бохуш, ша долу хӀума магадеш шайна, вал-Ӏиязу биллахӀ. ХӀокхахь боху Делан Элчано: «ولا تخن من خانك», хьоьца ямартло лелош валахь цхьаъ, хьо ма хилалахь боху. Хьоьца цара и болх лело беш балахь, хьо хила йиш яц ямарта, бусалба стага даим бакълуьйш хила везаш ву, харц дерг шеца харц дерг дуьйцуш хила везаш вац. ГӀиша Ӏехабеш, нах Ӏехабар. Бусалба валахь, керста валахь, иза Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, магийна дац, «من غشنا فليس منا» аьлла. Ӏехош верг милла а валахь, вайх вац хьуна, и керста валахь, и бусалба валахь, башхало яц. ВалӀиязу биллахӀ, иза сийсаза гӀиллакхаш ду уьш. Цул тӀаьхьа кхин хӀун пайда болу вайна, юкъаметтиг ахьа лелош йолу нахаца, юкъаметтиг хаза хилар хьан, аманат лардеш, хьайга делла долуш долу аманат лардеш, и аманат дӀакхачадеш, хьайга белла болуш болу тешам ларбеш лелаелахь юкъаметтиг. والله أعلم.